Саха сирин айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ кустовой көһө сылдьар семинардары сыл устата былааннаахтык ыытар. Бу соторутааҕыта эмиэ маннык семинар уонна спартакиада Ньурба оройуонугар буолан ааста. Урукку өттүгэр Бүлүү бөлөх улуустарын иһигэр ыытыллар эбит буоллаҕына, быйыл аҕыс улуус бу тэрээһиҥҥэ кытынна. Күннэй Антонова салгыыр. Саха Республикатын айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ ыытар семинара күн бастакы аҥарыгар салайааччыларга уонна инспектордарга ананна. Манна 456 федеральнай сокуоҥҥа киирбит уларыйыылары билиһиннэрдилэр, араас боппуруостары ырытыстылар. Бастакы квартал бүттэ. Оны биһиги сүрүн көрдөбүлэрбитин барытын плановай сыыппаралары толордубут. Онон бу кэлэр иккис кварталга уонна бу инникитин дьоммутугар бу икки кэлбит департамент үлэлэрин плановай уонна туох плановай үлэлэргэ киллэрэн биэриэхпит диэн онно манна хайысхалаах үлэлиэхтээххит диэн сорудах туруорабыт. Маны сэргэ айылҕа харыстабылын министерствотын үлэһиттэрэ тэрилтэ салайааччыларын уонна муниципальнай тэриллиилэр дьаһалталарын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. 405 федеральный закон улахан уларыйыылар киллэрбитэ. Ону буллаҕына юридическое лицолар универсальный предпринимателлэргэ аннык требованиялар диэтэххинэ эти основной проект уонна отчетность диэн бааллар хэп. Ону эти именно малый средний бизнеска балаана сыл аайы 15 январга дылы отчетность ыытырахтаахтарын. Ону эми хорохтор мендер кыарахаталлар оҥорорго ол хайдах буолаахтааҕый, туох формалааҕый уонна хада оҥороллорун олор билбэттэр. Ол иһин бу маннык семинары ыытабыт. Үөрэтэр сыаллаах семинары сэргэ айылҕа харыстабылын үлэһиттэригэр үтүө үгэскэ кубулуйбут спартакиада ыытылынна. Быйылгы тохсус төгүллээх спартакиада уратытынан аҥардас Бүлүү бөлөх улуустара эрэ буолбакка, Мирнэй, Ленскэй, Горнай уонна Дьокуускай куорат хамаандалара алта спорт көрүҥэр күөн көрүстүлэр. Көрөргө көрдөтө бу спартакиада бүттүн этэргэ киси бара турар диэххэ наада. Бу хорох улуустар бу маннык тэрээһиҥҥэ хаҥа кытталлар. Бу Мирнэй, Ленскэй инэптилэр хаҥа кытталлар. Урукку дьылларга ыытыллаллар этэ. Ол традицияны бу отон эмиэ көбүтэн таһааран дьылаатыннаран эрэбит диэххэ наада. Бу курдук айылҕабытын харыстыыр эйгэ үлэһиттэригэр икки күн устата туһалаах үөрэхтээһин уонна биир сомоҕолуур чөл олоххо сирдиир спартакиада үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Күннэй Антонов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.